قراءة شعرية lecture diction. Dire un poème قراءة قصيدة de façon expressive بطريقة معبرة. Liberté الحرية. Sur mes cahiers d'écolier فوق دفاتري ديال المدرسة. Sur mon pupitre et les arbres فوق طاولة المدرسة والأشجار. Sur le sable فوق الرمال. Sur la neige فوق الثلوج. J'écris ton nom أكتب اسمك. المقصود هي الحرية liberté. Sur toutes les pages lues فوق جميع الصفحات المقروءة. page lue مقروءة. Sur toutes les pages blanches فوق جميع الصفحات البيضاء. Pierre حجر sang دم papier ورق ou cendre أو رماد. J'écris ton nom يعني سيكتب اسم هذا في الحجر في الدم في الوراق في الرماد يكتب الاسم ديال liberté. Sur les images dorées فوق الصور المذهبة doré l'or جاية من الذهب. Sur les armes des guerriers فوق أسلحة les armes des guerriers أسلحة المحاربين les guerriers الناس اللي كيديروا لا guerre الحرب. Sur la couronne des rois فوق تاج la couronne تاج ديال الملوك. J'écris ton nom أكتب اسمك. Sur la jungle la jungle هي الغابة المتوحشة يعني اللي ما كيدخلهاش بشر. Sur la jungle et le désert والصحراء في الغابة وفي الصحراء. Sur les nids sur les genêts فوق الأعشاش les nids هما الأعشاش ديال الفراخ. Sur les genêts هو واحد الشجر صغير عنده اللون صفر. Sur l'écho de mon enfance sur l'écho مقصود بالإيكو هو الصدى l'écho de mon enfance يعني الذكريات ديال الطفولة ديالو. J'écris ton nom أكتب اسمك. Sur les merveilles des nuits فوق عجائب الليالي les nuits. Sur le pain blanc فوق الخبز الأبيض des journées ديال الأيام. Sur les saisons fiancées فوق الفصول fiancé هو مخطوبين ولكن هنا كنقصدو بها لي سيزون فيونسي يعني لي سيزون اللي وحده شاده في وحده يعني الفصول بحال دابا كيجي الخريف كيجي الشتا كيجي الربيع كيجي الصيف ويا كيجي فصل مور فصل. J'écris ton nom et par le pouvoir d'un mot وبقوة الكلمة je recommence ma vie كنعاود الحياة ديالي من الأول. Je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître أنا تولدت باش نعرفك. Pour te nommer باش نسميك. Liberté باش نسميك الحرية. راه عاود Liberté. Sur mes cahiers d'écolier sur mon pupitre et les arbres sur le sable sur la neige j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues sur toutes les pages blanches pierre sans papier ou cendre j'écris ton nom. Sur les images dorées sur les armes des guerriers sur la couronne des rois j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert sur les nids sur les genêts sur l'écho de mon enfance j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits sur le pain blanc des journées sur les saisons fiancées j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître pour te nommer liberté. Observe l'image que représente-t-elle. لاحظ هاد الصورة شنو كتمثل ليك وشنو كتبين ليك. Elle représente un enfant qui a un tampon où est écrit liberté. كتمثلنا واحد الطفل اللي هاز واحد الطابع مكتوبة فيه liberté.
Quel est le titre du poème? Le poème s'intitule Liberté. شنو العنوان ديال القصيدة؟ القصيدة سميتها الحرية. Qui est l'auteur du poème? L'auteur est Paul Éluard. ديما حاولوا تفكروا هذه المسألة هذه. ديما عندنا l'auteur كيكون مكتوب هي الأولى هنا لتحت كتابة مختلفة على الكتابة اللي مكتوب بها النص. أول واحد كيكون هو l'auteur. Paul Éluard. De quel recueil ce poème est-il extrait؟ من مخوض هذا النص. L'extrait de poésie et vérité. أنتم لاحظوا ديما كيكون الكاتب وكيكون منين مخوض النص، من أين كتاب ولا من أين ديوان ولا من أين. De combien de strophes ce poème est-il formé؟ شحال من فقرة شعرية مكون هاد القصيدة الشعرية. الفقرات اللي كاينين هما وحدة جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. هادو هما كيتسماو لي ستروف. Elle est formée de 6 strophes. J'écoute et je comprends. De quoi parle le poète? ألم كيهضر هاد الشاعر. Il parle de la liberté. كيهضر على الحرية. Que veut-il faire avec le mot liberté؟ شنو بغا يدير بهاد الكلمة ديال الحرية؟ Il veut l'écrire sur les cahiers. بغا يكتبها على الدفاتر على الرملة les pupitres طاولات أشجار لا نيج الثلج etc. كل شيء بغا يكتبها الاسم ديال الحرية. Relève 2 endroits où le poète veut écrire liberté. جبد لنا من النص جوج بلايص اللي بغا يكتب فيهم كلمة liberté. Sur le désert, sur les nids, sur la jungle. الصحراء الحشاش et la jungle يعني الغابة. Quel message veut-il transmettre؟ هاد الشاعر شنو الميساج اللي باغي يدوز؟ Le message transmis par le poète est très noble. الرسالة اللي باغي يدوز الشاعر هي رسالة نبيلة. Il veut que tout ce qui existe باغي أن كاع الكائنات اللي موجودة dans le monde soit libre تكون حرة. Les hommes البشر les animaux الحيوانات la végétation النباتات أيضا. Pourquoi le poète veut-il écrire le mot liberté sur la jungle et le désert؟ علاش باغي يكتبها في الغابة وفي الصحراء وفي الحشاش وفي دوك الأشجار الصغار؟ Pour protéger باش يحمي tout ce qui vit dans la jungle. باش يحمي الناس اللي كيعيشوا في الغابة، الناس اللي كيعيشوا في الصحراء، الناس اللي والنباتات ديال الطبيعة. D'après toi في رأيك أنت que veut dire l'expression؟ شنو كتعني l'expression العبارة ديال les saisons fiancées؟ اش كتعني ديك الفصول المخطوبة؟ Les saisons fiancées. Les saisons, ça veut dire les saisons qui se succèdent. الفصول اللي كتتابع كتجي وحدة مور وحدة. J'étudie la forme du poème. Combien y a-t-il de vers dans chaque strophe؟ شحال كاينة من vers في chaque strophe؟ يعني شحال كاينة من بيت في كل فقرة شعرية؟ 1 2 3 4. الفقرة الثانية 1 2 3 4. إذا فيه 4 ديال لي vers. Il y a هنا il y a 4 vers. كاين 4 ديال لي vers 4 الأبيات. Un quatrain الرباعي. Un quatrain et une strophe اللي هي فقرة دو 4 ديال فقرة شعرية كتكون من 4 ديال الأبيات. Relève le nombre de quatrains dans ce poème. شحال عندنا من quatrain في هاد القصيدة الشعرية؟ هادوك لي ستروف كامل كيتسمى دي quatrains. Il y a 6 quatrains. 6 ديال لي quatrains. Une strophe est différente des autres. laquelle؟ une strophe اللي مبدلة على الآخرين كلهم باش كيكملوا جيكري طون هذه الأخرى pour te nommer liberté. إذن الأخيرة la dernière strophe est différente des autres. Par quel vers se terminent les 5 premiers strophes؟ دوك 5 الأولى كما قلنا كامل كيكملوا بجيكري طون نو. هذيك الأخرى مبدلة. نحاولوا نقراو واحد القراءة متأنية. نحاولوا نقراو كلمة بكلمة بالناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. الكلمة اللي حطيت عليها هاد اللون الصفر تحاولوا تقراوها قبل مني ومن بعد عاد تسمعوا لا برونونسياسيون تشوفوا راسك واش كنتي صحيح ولا خاطئ. Liberté. Sur. Mais. Cahier. D'écolier. Sur. Mon. Pupitre. Et. Les. Arbres. Sur. Le. Sable. Sur. La. Neige. J'écris ton nom sur
toutes les pages lues sur toutes les pages blanches, pierre, sang, papier ou cendre. J'écris ton nom sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois. J'écris ton nom sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance. J'écris ton nom sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées. J'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer liberté.